Rem na pencet. Ya. Rem na pencetkan. Mau aman dia digas mau apa? Digas aja. Mau ya? Mau sih, mau mana mau. Tak sobek sih nggak digas. Udah nyala. Nyala deh juga usah di starter. Nah, gas dah. Dah. Tapi mau apa ya? Bisa ngapak kan? Dah. Ada apa? Dah. Neng. Jangan kita bisa kebiasaan kerjaan gerak. Sama yang itu ke Lain ke di jalan jatuh. Abang kan gitu cek kalau apa nak? Dulu. Bercicing baru. Iya guys. kuat aja. Wah. Tapi jangan udah nyala deh. Tata buru-buru cepret. Cepret. Ajakan. Ajakan tuh. Udah pernah banyak. Cepret. Dek, sini dek. Cek. Dek. Cepret. Dek. Action tuh action. Cepret. Cepret. Di bawah doge lamun di foto kosong ya eta. Cengas dia nih kan. Siap. 1 2 3. Dek tuh ada buah mata dek. Arek sikat gigi mending hese. Balem. Dek, cheese dek. Dek. Goyang ya, digoyang-goyang. Itu bisa. Goyang. Iya, digoyang-goyang iya. Bisa nih. Buah mata. Heng. Eish. Nih, apa? Heng. Coba dek. Dah. Ukurin. Enggak bukan pencet. Kepinggirin. Kayak bisa motor kira apa? Kepinggirin aja langsung Eh, Kenapa dek? Dek. Biar Bersih kan? Gak bisa dimatiin kuncinya mas. Matiin. Kuncinya lepas. Kan emang Iya mau satu di tangan iya. getar. Mana anak sawah? Mau kemana bang? Mau kemana? Asrap. Bang Asraf. Kakak Asraf apa? Asraf. Lu sebut apa? Kakak, abang, Asraf. Kakak, abang. Mana yang kunci? Ya tapi yang kunci, tapi yang kunci. Eh, Kamu yang kunci. save video guys. Bagus.